Iabrasami kada kayo ayten nga kapsat ken kayem iti parabor na Apo Dios kada kayo nga mambubuya daytoy nga programa iti panaggadal tayo iti eskwela sa Batina. Sa di naman itayan nyo itudmi iti panangkablaw kada kayo babaen iti ayat ken parabor ni Apo Dios. Kastamet Pastor Liber iti gundaway manen nga kaddam kadwanda kami nga gadal iti nasantuan kasuratan nang nangruna iti panagadal tayo iti eskwela sa Batina. O Pastor, iti daytoy nga na isang sangayan nga gundaway nga maipay kanyak at ay karkararag ko nga daytoy nga adal tayo manen itata ket mausar manen tapno mapabaknang pay iti panakaamu tayo kini Apo Hesus ken kastamot dagiti sasauna tapno na tibtib ker iti panagsagana tayo iti umay na. Iti daytoy nga kanito Pastor Oliver ayato nagagayem ken kabsat. Kitaan tayo iti Paulo na daytoy nga adal tayo dayawon tinamarswa. Daytoy ket may papan iti talong anghel nga mensahe iti Apokalipsis 14 nga mitilaeng talbagan tayo iti daytoy nga kanitukod daytoy umuna nga mensahe iti anghel nga isu iti mangted kada tayo iti kay papanan apanangkita tayo iti masangwanan ken kastamet babaen iti panangtalgyap tayo iti nasinged nga relasyon tayo kini Apo Hesus. Pastor Liber, sagbay tayo ngagtuloy kidokman ken ka nga idalan mo iti panglukat a kararag. Awisin da kayo iti panagkararag. Madaydayaw nga Dios nga dakat sa dilangit. Sika Apo nga namarswa iti langit ken daga ken iti amin nga naadda ket ipaay mi manen iti puso ken panunot mi iti tiempo mi tapno ti kasta dayawon da ka babaen iti panagadal ket awan ti mabalinan mi han mi matarusan daytoy no di nga mangyuna iti Espiritu Santo. Ket awisin mi nga rod tapno ti kasta han mi lang nga maawatan ket isupay iti mangted kada kami iti pigsa tapno masurot mi iti santo nga pagayatam. Daytoy iti pakpakasi mi nga dawatan tinaga ni Apo mi nga Hesus. Amen. Ayta nagayem ken kabsat. Idi naglabas nga adal tayo kinita tayo dagiti banbanag nga napatalgadan iti baro nga tulag may papan iti pannakabaliw iti aldaw nga panaginana ken iti linteg na nga daytoy iti daan nga tulag ni kaanuman saan na pulos nga binalbaliwan no di kiti pinatalgadan na. Ket itatan daytoy nga dayawon tinamarswa daytoy ket kitaan tayo no kasatno iti madama nga kinapudno ket dakkel iti pagbanagan na akas mamati kini Apo Dios. Pastor Liber, kitantaman no anya iti pakaypunganan na daytoy nga adal tayo. Dito'y Apokalipsis 14, versikulo 6. Kunana, ket nakakita ak ti sabaling anghel at tumaytayab iti tangatang. Nga da ipakaamuna a naimbag adamag, nga agnanayon kadagiti agnaed iti rabaw ti daga, ken kadagiti amin a pagpagarian, ken kapututan, ken pagsasao ken il-ili. Daytoy nga anghel Pastor Oliver ket kunana adda iti ipadamag na. O Pastor. Ket daytoy nga damag nga kitaan tayo daytoy iti agdama a kinapudno. You know, it's the present truth. Presence truth. Ket daytoy nga kinapudno mangted iti inanama kada tayo iti panangkita tayo iti masangwanan nga addaan iti namnama. Anya kadi iti agdama a kinapudno nga sarsaritaan na daytoy nga anghel Pastor Oliver. Makita tayo dito'y ayto na nakabsat nga iti mensahe daytoy umuna nga anghel nga masapul manen. Agsipud ta kas na idinapalabas ket pinanggep ket talaga nga persaan ti kabusor nga balbaliwan iti nga may divert iti attention dagiti manamati tapno wenno dagiti tattao
tapno agdayaw da iti han nga pudno a Dios may siya sida ket itata iti daytoy nga tiyempo panahon tayo ket isubli kayat ni Apo Dios nga maipakita maipamatmat kada tayo nga adda iti pudno a namarswa ket dayjay nga namarswa isu iti sentro iti panagdaydayaw tayo han nga dayjay pada tayo metla nga pinarswana. So nga, no, kikitaan tayo iti Pastor Liber, iso daytoy iti pananglukat nga nananay iti kinapudno. Ta kadagiti naglabas nga pakistoryan iti lubong tayo, da dagijay suwag mamano nga kinapudno nga makita tayo. Kas pangarigan kuma iti panawon da Martin Luther. Kadagitoy anya kaditi kinapudno iti nga agdama ket iso dayjay babaen iti Panagbiag. pamati nga addaan iti panaggundaway na nga makita iti panagbiag. Ket daytoy iti agdamamot anya iti mensahe nga makita tayo iti Apokalipsis 14. Daytoy met nga mensahe kargana ditoy pasolibar ket isu iti panangi saknap tayo iti damag iti pannakaisalakan. Paset na daytoy ket isu iti masarakan iti Matthew 24:14 ken 28:19. Anya ti sarasarita na jay Pastor Liber. Matthew 24 versikulo 14 ken 28:19. 24:14 ket daytoy ebanghelyo ti pagarian may kaskasabanto iti amin a lubong tapno mangpaneknek kadagiti uso amin a nasyon ket iti kasta umay ton ti panungpalan. Kunanan pay ditoy itultuloy tayo 28 versikulo 19. In kayo nga rod ket pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin a nasyon about ti saranyo ida itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Daytoy Pastor Liber nga teksto ipagpakita na nga iti damag iti pannakaisalakan ket kasapulan nga agsaknap. Pastor. Iti ebanghelyo kasapulan amin nga tao ket anya mapakamuanda. Ket tunggal kamkamang ti iglesia daytoy ket adda iti paset na nga ti panakadanon na daytoy isuda iti mga ramid iti damag iti umuna nga anghel. Ayaten nga gagayem ken kakabsat naited kada tayo iti sagrado nga trabaho. Nga daytoy nga sagrado nga trabaho ket agbalin tayo nga instrumento iti pannakaisaknap iti damag ti pannakaisalakan kadagiti tattao. Unaan tayo iti uneg iti pagtangan tayo, iti karuba tayo, ken iti ayan tayo a barangay. Yung ayan tayo nga lugar. Tapno iti kasta, dahito iti lubong tayo nga pagsaknapan na. Tayo baga na tinasantuan ng kasuratan, nga kasapulan nga iti banghelyo, ket maamuan dagiti tattao. Pastor. Pastor Liber, hangkit din nga daytoy ket nagsayaat nga iti umuna nga damag nga anghel ket no itagbalin tayo nga instrumento kas pangarigan ket dayjay care group. Pastor. Hangkit din So, no care group nga kuna tayo ket daytay iti agdama nga wagas tapno dayjay kinapudno ket alalisto nga may saknap, Pastor. Ta ma-involve amin nga membro iti iglesia ken makipaset tapno makipaset daytoy nga saknap ti ebanghelyo, Pastor. ayaten nga kakabsat nasayat unay no iti iglesia tayo ket adda iti care group tapno iti kasta agbalin tayo nga instrumento amang idanon iti damag ti pannakaisalakan kadagiti tattao. Tada iti mo iti damag nga sarsaritaan na daytoy nga adalin tayo ayaten nga kakabsat. Ta kasapulan na daytoy nga panangidayaw tayo met kinni Apa Jesus. Na Pastor Liber, anya kadi iti linaon na
iti umuna nga anghel mensahe. No subyanan ta ijay Apokalipsis 14 bersikulo 6. Anya iti kunana. Ket nakita ti sabaling anghel at may tayab iti tangatang ngadda ipakaamuna ana imbag adamag nga agnanayon. Ato iti bagbaga nga everlasting gospel. Kadagiti agdaad iti rabaw iti daga kan kadagiti amin a pagpagarian kan kapututan kan pagsasao kan ili. No, kikitaan ta nga daytoy Pastor Oliver, iti umuna nga makita dijay ipakaamuda iti damag nga Nanayon. agnanayon. Ket babaen daytoy nga damag agnanayon iti nasihat daytoy damag agnanayon ket napaisus nga mangisalakan isuna ti imay amang sapol iti manag Basol. daytoy nga gundaway ket makita ta daytoy nga napateg unay adamag ti pannakay salakan. Basta. Napukaw kayo ay ito nakabsat ngam temag nga damag imay napaisus nga mangisalakan tapno umay na tayo sa pulen kit isubli na tayo iti pagarian na. Pastor Oliver, anya ba iti makita tayo dijay nga naibalkot kadayta nga damag iti anghel. Ibaga na ditoy nga iti daytoy nga umuna nga impakamo iti daytoy nga anghel ket ni Apo Hesus kas isu iti sentro iti naimbag adamag hanlang nga nagsardeng dayjay kinapudno nga datoy amin ket manag agbasol ket iti supapak ti basol ket panakatay ket dayjay hantay nga maliklikan dayjay kinapudno nga no nagbasol ka matay ka ngem imay isuna that's the good news na imbang nga banag na imbang nga damag ti ebanghelyo imay isuna na yanak ket imbis nga si tayo iti matay isuna iti natay para kada tayo pasta. Isong arod nga no kitaan ta dito yan Pastor River iti bersikulo 6 iti Apokalipsis 14 italtalmeg na nga iti agnanayon nga ebanghelyo ket isu dayjay na Jesus iti imay amang isalakan nga nagbalin nga suno. Sono, uwan pasta. Tapno iti kasta, imbis nga siya, wenno sika, iti agsagaba iti dosa, isuna iti nangala, tapno iti kasta, maaddan tayo iti biyag nagnanayon. Na Pastor Oliver, kita naman pa iti, linahon na pa ito yung mensahe iti anghel. Ijay bersikulo 7. Ituloy tayo, 7, kunana, ket kunana iti dakkel at timak, agbuteng kay ti Diyos, ket iso dayawon niyo, tadimteng ti oras ti panangukom na, ket agdaydayaw kayo, iti nangaramid, iti langit ken iti daga, ken iti baybay, ken kadagiti ubbog, dagiti dandanom. No, sagaysaan ta kitaan daytoy Pastor Oliver. No, kasparikan ko man, no, ikan ko makit kiddi-kiddisem, tapno maalam dayjay lasag na. Ken no ilasagan ta daytoy, umuna ko na daytoy, agbuteng kayo iti Dios ken iso dayawin nyo. No iladawam dayti Pastor Liber. Anya kay nasawon iti panagbuteng kinapo Dios, mabuteng ka kadi nga kasla adaman nakitam nga alyawin no nakakikigtot. Anya ti sarsaritaan na nibaga tayo nga agbuteng tayo iti Dios. Dayjay ket adati background na nga iti Hebrew nga iti kay papanan na dayjay panagbuteng ket panang padayaw tagsipud ta han nga nakamamak wenno nakabubuteng akas alalya no di ket di nadayag iso na nga Dios ket iti pagayatan na wenno dagiti linteg na ket para kada tayo iso nga dayjay panagbuteng ken kuana nyaman ti ibagana nga pagsayaatan tayo dalan nga pagnaan tayo ket dayjay panagtulnog panagsurot iti pagayatan na. Kay mo nga sa wen no ibaga tayo nga panagbuteng Pastor Oliver, isu dayto iti panagtulnog nga kaskunam ken isu iti panagtalek kadagiti pagayatan na. So nga ayatan nga gayam ken kabsat, anyan nga nagsayat dayto nga adal tayo. Iti panagbuteng kina Apo Jesus ket han nga nakamamag. No di kidi iyaw awis na nga iti panagbuteng tayo kenkwana ket isu iti panagtulnog ken panagtalek tayo kenkwana.
Anya ba Pastor Oliver iti makita ta dijay. Ayan iti ibaga na nga panagbuteng iti Dios ken panangted ti dayaw ken kuana. Kat dito'y pa'y saklawon na, ayito na nakabsat, Pastor, iti pananghukom na. Iso nga, makita tayo nga hanlang nga basta rinugyan na dahil trabaho iti panakaisalakan, at dapay iti panagpatingga iti amin nga kinadakas, kat dayjay kat ukumun na, dagiti tattao, kat makita kuma, no iti panagukum na kuma, makita tayo dito nga hangaw may nga nakabutbuteng, no di may nga naimbaga damag, tapno ti kasta mapanagnakan iti kinahustisya na kas Diyos na maraswakan manubot tayo. Daytoy nga panaukom na nga rod Pastor Oliver, ket han nga nakabutbuteng. Juan Pastor. Ngam, iti kinapudno na daytoy, adda nga talaga ti panangukom. Adda. Nga daytoy nga panangukom ket naimbag nga damag. Juan Pastor. Hantay pulos nga pagbungan. Tagamin na duma no kas pangirigan ko man napantay ti korte. No duma adda ti amak tayo. Tapay, makita tayo nga no mapangka ti korte kas man laeng adda iti parusa nga maalam wenno anyaman. Ngem kasama lang sumango tayo ti pangukuman kinapo Jesus. Ngem iti sumango ti jay saan nga personal ka kada tayo no dikit di record tayo. Juan Pastor. Ket agbalin daytoy nga naimbag nga damag tanapo Isus isu iti abogado tayo. Nakasarakan tayo nga ti abogadom isu iti nangted ti biag kanyam. Isu pay iti nangited iti biag na tapno masubotak ken idian ti pangukuman isu pay iti mangdepensa nga abogado kanyam. Kaya nangor nga sawen nga iti panangukom nga kinargana daytoy umuna nga anghel ket adda iti naimbag nga kay papanana. Ken ited na nga damag nga mensahe. Ta iti kitaan tayo dito nga trimestre ket dayjay isasango tayo iti masangwanan nga addan iti namnama. Ket no sumango tayo nga iti damag na daytoy umuna nga anghel ket adda dayjay panangukom iti naimbag nga damag dijay awan iti pagbungan tayo tani Apo Jesus isu tadda ti sibay tayo. So nga ito nga gagayem ken kakabsat anyan nga nagimbag ni Apo Diyos kada tayo. Ta sanlaan nga nagayat ken insalakan na tayo no dikit di isupay tinagbalin nga abogado tayo iti pangukuman. Tapno iti kasta isuna iti mangi depensa kadagiti basol tayo. Ngem marami lang dayta no dagiti basol tayo ket naipakawan tayo ken kuana. Mabalin na nga abungan dayta no naisuko tayo ti biag tayo ken kuana ken dagiti basol tayo in palubos tayo nga naugasan gapo iti darana. Pastor Oliver, kadaytoy nga panaka kita tayo iti umunang anghel. Anya pay iti ibaga na dijay. Nga kunana pay ijay maudi nga paset na kunana agdaydayaw kayo iti nangaramid iti langit ken iti daga ken ti baybay ken kadagiti ubog dagiti dandano. Anya kay na nga salitaan daytoy Pastor Oliver. Ket makitak ditoy nga no ikumpara tayo iti insurat ni Moses ijay daan na tulag nga iti namarswa ti langit ken daga ket ditoy adda iti nayon ni Apostol Juan nga uray pay iti ubog iti danom ket dayjay fountain of water ket makita may padis iti umay iti layos nga inukom ni Apoy Jesus dagajay han nga nagdayaw ken kuana nga nay imbis nga ni Apoy Jesus ni Apo Dios iti sentro iti panagbiagda nagbalin nga iti bagida wenno dayjay pinarswamot laeng ni Apo Dios. So makita ditoy Pastor nga iti amin nga henerasyon may consider
maipalagip ko nga iti panagdayaw kas kunana ni Juan nga dayawom ti espiritu ken kinapudno. Espiritu kay nasawon ket sincero. Awan iti reservation na. Ken it must be based from the truth. Ket iti truth, iti kinapudno ket maadaw tayo kadag iti sasaw na biblical dapat iti wagas, iti aldaw a panagdayaw, wagas ken iti rason nga agdaydayaw tayo. Dito yung rod, Pastor Oliver, nga ipagpita na nga panagdayaw tayo kenkwana, itibiyag ko, itibiyag mo, kay itibiyag yo ay ito nakakabsat, ket amin naggapukin kwa na. Owen, Pastor. Panang bigbig nga isuna iti namarswa. Isuna iti gubuayan iti biyag. Owen, Pastor. Tano, awan ko ma iti inaramid na nga kastoy, anya ngay iti pagtungpalan tayo. Awan iti pagtungpalan tayo. Ngayon ipangpangan to'y, rumbang launay nga dayawan tayo so na Pastor Oliver, ta isuna iti namarswa. Amen. Naggapuan iti biyag. Ket saan nga iti nga naggapuan iti biyag, iti masangwanan tayo pay. Nga iti masangwanan tayo, ket nakasadag tayo kenkwana. So nga rumbang launay, nga dayawan tayo ni Apo Jesus, nga iso mangisalakan tayo. So nga, ayton nga gagayam ken kakabsat, anyan nga na awis dayto ibagbagan ni Apo Jesus kada tayo. Nga gapo ta isuna iti namarswa, kadag iti amin, iti biyag tayo ket naggapuken kuana. Rumbeng launay nga rod nga italeg tayo iti biyag tayo ken kuana. Isuko tayo iti biyag tayo ken nagdaydayaw tayo. Ta isuna iti namarswa. Pastor Oliver, anya pa iti kapanunutan nga makitam dito ayan iti panagadal tayo, iti panagdayaw iti namarswa. Iti daytoy nga paset iti adal nang nangruna iti daytoy umuna nga mensahe iti anghel nga ipakita na iti pagrebangan tayo nga idiinawat tayo isun ni Apo Jesus aban nubot tayo ket isaknap tayo met waragawag tayo dayjay na imbag nga damag iti ebanghelyo ket dayjay ket mangyawis nga rumwarda iti hanga umiso nga wagas ken sentro iti panagdayaw da. Isu nga daytoy nga nasken nga dapat nga makita ket mapagbiyagan dayjay kinapudno nga inted ni Apo Dios kas agdepende tayo ited na kada tayo iti aldaw-aldaw dagiti pakasapulan tayo panakaprotekta ken amin nga kasapulan tayo. So, dahito yung arudan na adal de Pastor Oliver, ipagpakita na nga iti agdamang kinapudno ket kasapulan nga pagbiyagan tayo. Owen, Pastor. Nang nangruna, iti mensahe daytoy umuna nga anghel. Nga addaan tayo iti ebanghelyo nga agnanayon nga ipadamag. Owen, Pastor. Addaan tayo iti panagbuteng kinapo Diyos ket ited tayo iti dayaw kenkwana ta kasapulan nga agtalik tayo. Ken kasapulan nga agtulnog tayo kenkwana tapno iti kasta babaen pa iti panakabilin na napakawan kadag iti babasol tayo. Ket saan lang nga dayjay na ited pay iti panahon iti panangukom. Kada iti panangukom agbalin daytoy nga good news ta isuna iti mangibabait kada tayo. In favor latta kada tayo. Awan iti panakalugi tayo ken kastamet kasapulan nga agdaydayaw tayo ta isuna ket iti namarswa. Daytoy iti panangkit tayo, daytoy nga adal tayo nga dayawon iti namarswa. So nga ayaten nagagayem ken kakabsat. Anyan nga nagpintas iti adal tayo. Nga daytoy nga adal tayo ipakpakita na nga adda iti damag nga idanon tayo kadagiti tattao. Magipaset tayo dayta nga damag nga ited tayo kadagiti tattao. Ket saan lang nga dayta kasapulan bot nga taleg tayo sumurot tayo iti pagayatan ni Apo Jesus. Ken iti naimpagpay nga damag dayta numan pay adda ti panangukom na Apo Jesus ket isu itagbalin nga nananay nga mangibabait kada tayo. Ken nang nangruna kasapulan
tay pay iti agdayaw ken kuana, ta isu iti namarswa ken isu ti gubwayan iti panagbiag tayo. Kayem rumbeng launay nga ited tayo iti dayaw ken kuana, ken iti masangwanan agbalin a natalged ta isuna iti kamang tayo. Pastor Oliver, may samanan nga nagpintas nga adal. O Pastor. Thank you very much. Iti kadam, kastamot kada kayo ay ito nakabstat. Kasagbay tayo nga agsisina, hirapkan tayo daytoy iti kararag. Manakabalin nga Diyos amami anay langitan. Anyan nga nagimbag ka kada kami, tayin pakitam iti kinapateg, iti daytoy nga damag iti panakaisalakan iti umunang anghel. Katsapay kadi, tamakipaset kami, ken maadaan kami iti nananay nga panang surot ken ka. Bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami, taday iti dawat mi tinagan na po may Jesus. Amen. Amen. Maminsan pa ayatan nga kapsat ken gayem, yawis mi manan kada kayo, intuno kasito man nga tiyempo iti panang ngadal tayo iti eskwela sa batina tayo. Diyos dagngina kada kayo.